Kariugumba nangna ngasi warisi pukning changna taba ngamlagadi punsida chayennaba kaya mangani asengba lambi mayek sengna uba fangani kana amna yengduna lei kana amna yengalli nasagi thabak karisu tawningai leitaba mi amagum punamak thadoklaga talakpa sel khara du puraga kanagumbi afawa celebrity amabu yengba chatpa maki maramda atopana phai phatte harapada nangna chongsilaga afawa misak tugi mahomda nang nasamuku thamlaga maki damakta mayokta lepa si asengba kana amabu pamba nate si thabak leitaba mi amagi lamchatni Buddhana hai mayam marakta changla panduna leiganu nasamaki lambi nasamang semjau mai-pakpa utpada nate mai-pakpa anam kanbadagi mai-pakpa fangi atopda utpagi henewi nangmu sajinnaba mi ama oengani thainagi matamda ngasidagi chahi lising animuk mamangda Roman circus haibadi si supnadagi sanaba ama matam lembagi nate si micham amagi wakalbu maruoiba mafamdagi khanfam thokbu kauhanbani maramdi micham singgi wakalbu karigumba arang ama uhallaga wakalbu matak makha ontolaga asengba uhandabani arang uhallaga micham singgi wakalbu ithak thakalli Roman circus na kanagumba matik chaba mi amabu semkhide Roman circus na micham singbu makoigi thakliba langda thuhallaga laisunduna thamki samaj amabu nungaiba karigumba ama uhallaga laichu hallawati makoibu saningba jawai sanba yamna lai Roman circus ke maramda video makata na pamlagadi comment hairo Buddhana landhum konung thadolaga umangda lakhi mahumduda wakalga mayok na bagidamak ing chikpana koisilaga lerami Buddhana napalu mangan bagidamak awaba kaya mayok nakhi masamaku khang bagidamak Buddhana sanglaba khongchatnaba thengnakhi chap manana Messi field kumthaki mahumduda nungaibagi mahutta chang naina hotnabana mahut chinjinki wa leithokpagi mahumda anaba phawbana mahut chinjinki kananasu udaba matamda nunti honakhiba leptana chatkiba khongchatna miyamna khangnaba mingchatpa mi ama oiri Buddha kaidongda viral oikhide Messi kaidongda numidang amada miyamna khangnakhide makoina atopana yengbibagi dabak kaidongda nijakhide atopana kuba kubide thagatpide khanduna tokthokkhide ayamba singna photo ama kapmina horaga Insta da upload tawraga aisu Messi ko photo kaminare haiba utlaga mayamna like views tanaba ai afawba amani utpagi cheli adu Messi gumba misak umang tahali anam kanbagi hinabi atopna ngangba wada tumin leiraga loksinpham thokpa loksinba lowroidabadu lowdabagi hinabi cheli asengba mai-pakpa pamami kaidongda mayamna thagatbiba fame makpu mayamna maru oina lowi lowde haibagi maningda kaidongda chende mak nungtigi masamuku hena kalhanba tawriba sinpham adubu hena masamuku haihanba awabu bukhangba mathang manau naina chathaba thabaktugi matungda leptana tanai mak asamba lambida matam phumada chatnaba honade matik charaba tungda maki tungda thagatpa khoba photo kamin nanabagi mi kaya ama tongei makoi masambu kedongda ikhaiba pide matam pumbada masana masabu thawachei Messi English ngangba hitrabasu makna masamuku kaidongda English ngangba ngamde haiduna masamuku ikhaiba pikhide asengbadi yengduna leiba singi kaidongda asengba wari kananasu khangde masamaki wari semagi thauna leiba misak adunata miyamgi mangda maki mutpa naidaba lamchat thamlamba ngami si tabada yamna khaba amadi oi maramdi ngasi ekhoi karigumba ama hotnariba karigumba ama oinaba hotnariba mi amabu uraga phagita thoi maramsina ekhoigi leibakta afawba Messi Ronaldo gumba misak ama thokpa ngamdibani Sunil Chhetri Indian football gi matik chaba misak amani adubu kaidongda maki phangpham thokpa respect kananasu khangde Sunil Chhetri gi maramda video pamlagadi comment haibiro ekhoi yengbagi chatnabibu henna thogatli ekhoi lanmi semde ekhoi atopagi ningda thanaba followers subscribers likers semi ekhoi chang naiba amato oiba wakhal semde ekhoi ithak thagatpa tawduna leiba wakhal semi ekhoi hotnaba kanba mi amagi ijat tawde ekhoi arang pui ijat tawi ekhoi discipline bu thagate ekhoi kanagumba amana hotnaba hauba uraga noknaba hawi ekhoi na karigumba amabu yangna phangdrabadi kanade khalli amadi atanba nungaitawa poi asamba lambi thiba ekhoi da losing leiba mi amani haihali ekhoi na kathokpa karisu yaudana mai-pakpa pami phonaba yaudana atopana thangatpiba ekhoi na pami photo ama ngaihaki viral video ama atopana torokpa like khara
isamaki losinduna thamba saklonbu miya mangda aphawba ama oina uhalhawba pami. Messi camera gi mangda leplaga Messi oikiba nate ma kananasu udingai mangda awaba kaya thengnaraga Messi oiki. Chahi kaya gi humang mamal nungti gi anaba khangba pothaba tawdana hanjin football bu kawba nungai bu kanbagi mohta nungai bu kathokpadagi mayamna koringai mangna training bu tawbana phai khankibana wa laithokpagi mafamda chang naina honabu thamkibana chahi kaya sida makidamak kana amna khoba khobi na leikide sumnatagi mathomta ngaiki masamukta thajadabasu pokhi awabasu pokhi adubu mangna lepadi tawkhide mangna khangki magnungti karigumba ama tapna oili aduga aikhoi karigumba ama oilingai mangda atopana khoba khobi na ngaiduna lei karigumba ama kathoktingai mangda miyamna misak khangba mi ama oiningi tanawa tawdana jersey litpa pami field kumthadingai mangda miyamna khangnaba mi ama oiningi momal pidana mingchat phangningi ekoi sanabu field gi mangda leplaga Mai-pakpa mising gi maramda wangangai awai kum tawni tongan group semnaraga khanai ekoi gi pangal isamangna khangdana masa matomta isamangna namthariba oi Messi bu yengbi damak ticket 10,000 hena tingthoklaga yumda halaklaga isamapu pukning sonthanjai simak ayengba mi amagi khudamni aphawba amaga minai amagi marakta khenaba anisi kaktani aphawba mi masamupu achikpada leiraga akanba mi oheli minai miyam tinawa homda maki konjel mayamdagi hena haunaba lawi misagama ngasi awaba thengni maramdi hayeng pangkal kanba oinaba misagamana ngasi nungaibu thadokpa ngamde maramjina lakadaba hayengda masamupu ningamdabada langthajai asengma tabada yai adubu nangna chumdedi haiba ngamde nangna asengmasimbu taba ngamdabadi thadokuna chakho nangonda tadaba yade haiba leite adubu asengmadagi nangna kyam kuina chenma ngamgani like tawdrasu yai subscribe tawdrabasu yai history da ayengba misingbu iraga thamde fans singbu ningsingde history da field kumlakhiba awabadagi chenkidaba mathang manau naina chathagiba thabukbu yajakhiba singbu iduna matam pumbada ningsingduna thammi mi pumba yengbadi pami adubu oibadi alipa mi khara khaktani simak micham amaga Mai-pakpa amaga gi marakta khenabo heli matang sida buddhagi punsi wari buddhana leiringai matamda numit ama magna leiriba khunggang aduda achauba harau kumai pangthoklammi numitu khunggangi mising harau kumai da nilammi dolgi makholna maikai pumba nilammi maikai khudingmaktagi nokpa khebana koisilammi machu gi phiran thelammi mela tawrammi langba yum thadoglaga ngai haki nungaiba saruk yaba mi masing leitana laklammi kanasu ninghanba pamnaramde kanasu mahumduda pangthokliba ithakirang thadokna chatingamde adu meladagi lapna khunggangdagi khongnang pambi amagi makhada buddha ingna mit usilaga wakal amata oina wakal khandana lei karigumba isai amagi mateng laudana karigumba miyam marakta thindana kanagumba mi amagi mateng laudana karigumba ithak irang ama yaudana suknatagi ingchikpa amaga loinana mit usilaga sor sang na holaga maki nunggi oiba tabang mapalgi nungaibadagi yamna hen nungairammi mi pumba ithak irangi tungda cheli sarak simaktada Gautam Buddhana masamukpu khangbagi Lambi da chatpagi phirep leplammi khunggangi nupa macha amana khetnabasibu urammi khangningba amana nupa macha adu meladagi chingthoklaga buddhagi nakto purai khongthang khudingi isai makolga lathoknaraklammi mi langba makol watharaklami nungsit ingtharaklammi nupa machana buddhagi mangda leplaga yamna respect amaga loinana hangi ngasi maikai pumbada harauri jagoi sanari langnari koinari mi pumba buddhabu thadolaga melada chanari mi kanasu achikpa mafamsida laktreba karigino buddhana momon minok amaga loinana tapna mit pangthori napalgi nate nupa macha aduna hairiba adugi arthabu khangbagi minok buddhana chang naiba khonjel amaga loinana hairi maramdi melada yengningai haraungningai khudingmak lei adubu aigi mafamsida tamningai lei karigumba ama oiba ngammi waje khunggangi nupa machana taraga khaudana wakalda chang naiba ama poklei buddhana hai ayamba mising ngai haki nungaiba pami adubu honaba kanana su pamde kana amana jagoi saraga yengba karigumba thodang ama yaudana nungaiba poi adubu karigumba ama oibada honaba kanba naba phawba bu khangba ngaiba kanba
ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ, ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯦꯂꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯏ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ, ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯡꯕ, ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ, ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ, ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ, ꯑꯇꯟꯕꯒ ꯑꯀꯤꯕ, ꯅꯥꯄꯜꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯕꯨꯙꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇ ꯐꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ, ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯇꯟꯕ, ꯅꯥꯄꯜ, ꯑꯁꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯂꯨꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ, ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ, ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ, ꯑꯇꯟꯕ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯦꯂꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯐꯝꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ꯫ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯃꯃꯜ ꯊꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯦꯂꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯎꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯕꯨꯙꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡ ꯃꯩꯔꯥꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯕꯗ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯆꯪꯗꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯜꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯒꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ 10K ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯤꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯁꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯈꯤꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯄꯨꯖꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ 10 ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ, ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯪꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯈꯪꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯕ, ꯌꯦꯡꯕ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛ
ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯏꯪ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯏ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯕꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄꯅ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯟꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯤꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯄꯜꯁꯨꯕꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯏꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯇꯔꯥꯁꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯋꯥꯕꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯐꯪꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯎꯍꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯊꯧꯅꯥꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯀꯣꯃꯦꯟꯇ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫